Dore ibyo wamenya ku bwoko bw'Abasoto, aho umukobwa asindira mu ruhame kugira ngo abone umugabo. Indangagaciro ziranga umugore mwiza si zimwe ku isi hose. Mu gihe ahenshi umukobwa asabwa kwiyubaha, kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina mbere y'uko ashyingirwa, kwirinda inzoga n'ibiyobyabwenge, ibi bikamugira umwari ubereye urugo. Muri Afurika y'Epfo mu bwoko bw'Abasoto, ibyaho bitandukanye n'ibi. Abasoto ni ubwoko bw'ingenzi kandi bunini muri iki gihugu cyo mu majyepfo ya Afurika. Afurika y'Epfo ituwe n'abantu barenga miliyoni 8 bo mu bwoko bw'Abasoto. Abakobwa bo muri ubu bwoko nibo batwara kenshi irushanwa ry'umukobwa urusha abandi uburanga riba muri buri mwaka. Aba bakobwa ahanini icyo barusha abandi bakobwa ni ubuhanga bwo kubyina. Bitekerezwa ko ubuhanga bihariye mu kubyina ariyo mpamvu nyamukuru itumye kugeza ubu bamaze gutwara irushanwa rya Nyampinga inshuro 28. Mu Basoto ubuharike ni ikintu gisanzwe. Umugabo umwe usanga afite abagore 4 cyangwa 5 baba mu mazu atandukanye, ndetse kandi ubukungu bw'Abasoto bushingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ubukwe bw'Abasoto buhenda cyane abagabo kuko umuryango w'umukobwa utanga udufaranga duke, amafaranga menshi agatangwa n'umuryango w'umugabo. Abakobwa b'Abasoto bambara inigi ndetse kandi z'umukara. Abasoto ni abahanga cyane mu kwenga kurusha andi moko yo muri Afurika. Inzoga yabo y'umwihariko yitwa Jawara. Mu birori byo kunywa inzoga bita Alcohol Red Dance, abakobwa b'amasugi banywa inzoga nyinshi cyane bagasinda kugira ngo biyereke abagabo bakeneye gushaka abagore. Ubwoko bw'Abasoto butuye ahitwa Gauteng mu gihugu cya Afurika y'Epfo, hafi y'igihugu cya Namibia na Zambia.